Tranquilo, no pasa nada más. ¡Ay, señor! ¡Oh! Todos juntos acá. ¡Oh! Juntos. Todos juntos, más. Todos juntos. Más los gatitos no. Déjala ahí la gatita. No. Déjala ahí la gatita que te la boca. ¡Silencio! Todos juntos. Callate. Loco, estamos abandonados. No pasa nada. Juntos. ¡No! ¡No! ¡La tele se va a caer arriba! ¡Se va a caer! Juntos. Callate, nena. Tiene que calmar un poco. Silencio. Cálmense. No pasa nada, tranquilo. Voy a agarrar los gatitos, mami. Quédate ahí, cállate la boca. Cállate la boca. Agarra bien el No celular. sale, papi. No pasa nada. Ya pasa. Se mueve todo, loco. Yo estoy en un rancho. Nadie nos viene a dar, aunque sea una casilla, para meternos. ¿Eh? ¿Eh? Sí, cortá la luz, mi amor. Cortala ahora, papi, dale. No. Ya pasa. ¡Ay, no! Ya pasa. Cállate. Bueno, ya va a pasar. Tranquilo. Señor, no lo desampares. Por favor, señor, te lo servimos por amor y gracia. Señor Todopoderoso, por favor. Señor, no lo desampares, señor. Por No favor, lo desampares, señor. No lo Por desampares, favor, señor. señor. No lo desampares. No lo desampares, señor. No lo desampares. ¡No! Señor. ¡No, por favor! Somos fieles a ti, señor. ¡Por favor! Somos fieles a ti, señor. No lo ¡Por desampares. favor, señor! No lo desampares, señor. Por favor, señor. ¡Vámonos, la Sofi! ¡Vámonos, la Sofi! ¡Dale, agárrale! ¡Agarra! ¡Paró! ¡Vamos! Los gatitos. ¡Corre, Yara, corre! Vamos agarrando mis gatitos ya. ¡Loco, mira lo que es esto! ¡Mira una mano! No. Nadie nos viene a dar una mano acá, mirá, loco, estamos tirados como un perro.